detein ona suspeitu na'in-rua ba kazu hakoi subar bebé iha Tasi Tolu. No iha kuarta-feira loron 13 fulan ne'e, PNTL lori ona suspeitu na'in-rua mai iha Komandu Jerál. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál, ezekuta mandadu husi tribunál no númeru NUC 0336/23, PNSIC, hodi halo kapturasaun ba suspeitu na'in-rua ho inisiál ADS no DDS, ne'ebé hakoi subar bebé iha aldeia 12 de Outubro, Tasi Tolu, suku Comoro, postu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Tuir kronolojia katak, suspeitu ADS ne'ebé nu'udar inan ba bebé ne'e hafoin partus, nia ho suspeitu DDS deskonfia buti mate bebé oan ne'e no hakoi iha dapur laran, iha loron 29 fulan Novembru tinan 2023. No tuir informasaun ne'ebé jornalista rekolla iha terrenu katak, suspeitu bá halo tratamentu saúde iha Sentru Saúde Comoro, mak médiku sira deskobre nune'e komunika kedas ba Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi halo identifikasaun ba suspeitu ne'e. Iha altura ne'ebá kedan, DIKN hamutuk ho tim forensik ke'e sai bebé nia isin mate, hodi bá hakoi fali no dignu iha nia inan nia moris fatin. Portantu, suspeitu na'in-rua, ADS ho DDS, daudaun ne'e asegura ona iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, hodi kumpre sela detensaun durante oras 72 nia laran, molok aprezenta ba tribunál atu halo prosesu interrogatóriu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.